Auaha ana te whakaaro o tētahi kura i te tonga o Tāmaki hei kohi pūtea mā rātou, me te whakatairanga hoki i te reo Māori i te wā kotahi. Kua tīmata i te kura o Finlayson Park he kaupapa hou e kōrerohia ai e rātou ko te reo Māori anake mō te 40 hāora. Āhua rite ki te kaupapa Forty Hour Famine, nē? Me te aha kei te wero rātou i ētahi atu kura kia whai i te tauira. He ā na te mea he. He iti. Ko te tikanga o te rūma rumaki he reo Māori anake te kōrero i ngā wā katoa. Ā he ō rānei. Ā, ō. Ō, nā te mea. Tinana. Ka pai Precious. Heoi, tērā tonu ētahi kāore i te whai i ērā tohutohu. Nā whai anō te whakaaro kia whakatūria he wero hou. He pērā tēnei reanga, nō reira kei te noho rātou i roto i te ao Pākehā, he kura auraki tērei. He tino uaua mā rātou te noho pūmau ki te reo i roto tonu i tēnei kura, nō reira, ko tā mātou he kimi rautaki, ā, anei rā, he wero mā tātou, kua takotohia te mānuka, mā rātou e kawe tērā. He kaupapa hoki hei kohi pūtea, pērā anō ki te 40 hāora kaikore. Kei te haere ngā akomanga e rua nei ki te puni hei te Mahuru o tēnei tau, ā, nō reira, he kaha nō mātou ki te penapena pūtea ka taea e mātou te haere ki tērā o ngā wāhi. Ehara hoki i te kaupapa māmā mō ngā tamariki, he nui hoki ngā pēhitanga i waho atu i te karaehe. Ia te rā, ka korero Pakeha. Ētahi o ngā tamariki, kore rātou i te korero i te reo Māori i ngā wā katoa. I te kura, i te kāinga rānei. He wero mā mātou katoa tēnei. E tū ana te kura nei o Finlayson Park ki waenga i tētahi hapori pōhara me kī, Decile One. Nā reira, me whakatūria ngā kaupapa kohikohi pūtea hei āwhina i te utu i ngā haerenga ā-kura. Heoi, hāunga i te hoko tōtiti, he kaupapa tēnei hei akiaki i te kōrero i tō tātou reo. He kura nui tā mātou, you know, he maha ngā mahi penapena pūtea ka whakahaerehia i te kura whānui, nō reira, i te whakaaro ahau he aha tētahi tino kaupapa auaha ka taea e mātou te mahi ki konei. Inā hoki tō rātou hīkaka ki te whakanui i te reo Māori, kua takoto te mānuka Hei kawe atu mā ētahi atu kura Māori. Te Kura Māori o Ngātapuai! Te Kura 40 Hōra! Karawhiua! He kaupapa nui mā tātou katoa te hunga Māori. Ehara i te mea mā mātou anake e kawe i tēnei kaupapa, mā tātou katoa. Ka oti te wero nei āpōpō, engari ko te tūmanako ko ngā akoranga ka mau tonu. Irina Smith, Te Karere.